Aku sendirian di rumah malam ini. Hujan turun dengan deras di luar, menambah suasana sepi yang mencekam. Tiba-tiba, aku mendengar suara aneh dari lantai atas, seperti seseorang menyeret sesuatu. Padahal, tidak ada siapa-siapa di atas. Dengan jantung berdebar kencang, aku memberanikan diri untuk naik. Lantai kayu berderit di setiap langkahku. Saat sampai di atas, aku melihatnya. Sesosok bayangan hitam pekat berdiri di ujung lorong. Bayangan itu tidak bergerak. Hanya dia menatapku. Aku ingin berteriak, tapi suaraku seakan hilang. Perlahan, bayangan itu mengangkat tangannya, menunjuk ke arahku.